Мартӑн 20-мӗшӗ тӗлне республикӑра 36 пин налук декларацийӗ йышӑннӑ. Пӗлтӗр вара ҫав тапхӑрта 30 пин кӑна. Ҫапла халӑх пирӗн саккуна пӑхӑнса пурӑнма хӑнӑхнӑ та налук таврашне тирпейлӗн тӳлесе пыма тӑрӑшать. Декларацине те вӑхӑтра тӑратма васкать. Ыйту сиксе тухсан вара кирлӗ ҫӗре ҫитсе ӑна татса памашкӑн тепӗр чухне вӑхӑт ҫитмест. Ун йышшисемпе налук пухакансем уйрӑммӑн ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗнче фракци налук службине республикӑри управлени налук тӳлекенсене йышӑнчӗ. Республикӑри налук инспекцийӗ налук тӳлекенсемпе ҫывӑхрах пулмашкӑн тӗрлӗ мелсемпе усӑ курать. Калӑпӑр, вырӑна час-часах тухса ҫӳрет е тата консультаци пункчӗсенче йышӑнусем ирттерет. Тӳрремӗнех хутшӑнсан ӑнланмалӑха пӗтерме ҫӑмӑлрах. Пурлӑх тата тупӑш ыйтӑвӗсем налук тӳлессипе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑран вӗсем, паллах, пирӗнтен нумайӑшне канӑҫ памаҫҫӗ. Налук тытни, ӑна тавӑрни, ҫӑмӑллӑхсем, учета тӑрассипе учетран тухасси мӗн кӑна пӗлмелле мар. Ҫавӑнпа та халӑха ку енӗпе ҫутта кӑларасси пирӗн тӗп тивӗҫсенчен пӗри тесе шутлать Федераци налук службин пирӗн республикӑри управленин пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Ольга Никина. Ӗҫлекен ҫыннӑн налук инспекцине ҫитсе килме вӑхӑтне тупмалла-ҫке-ха. Вӑл вара кашниех ҫук. Уйрӑмах ӗнтӗ камӑн харпӑр пулнӑ ҫуртсем, машинӑсем, да, вӗсем куҫман пурлӑх, да. Ҫавӑнпа та вӗсем, если сутнӑ пулсан, ҫав пурлӑх вара вӑл 3 ҫул сахалтарах пулнӑ пулсан, вӗсен деклараци памалла. Тата пирӗн декларацин параҫҫӗ ӗнтӗ предпринимательсем, нотариуссем, адвокатсем. Налукҫӑсем пысӑк предприятисенче консультаци пункчӗсем уҫса питӗ тӗрӗс тунӑ. Пирӗн кашни ҫулах ӗнтӗ уҫаҫ налук инспекцисенче тата уйрӑмрах пысӑк заводсенче, трактор заводӗнче, агрегат заводӗнче, элара заводӗнче, пысӑк магазинсенче, торговый центрте пӗринче, унта та питӗ нумай пирӗн халӑх пырать деклараци тума. Пирӗн налук инспекци специалисчӗсем уна тухаҫҫӗ, халӑхран деклараци илеҫҫӗ. Халӑха йышӑннипе пӗрлех ӗнер хӗрӳ телефон линийӗ те ӗҫлерӗ. Халӑх та тысӑк-песӗр ыйту пачӗ. Налукҫӑсем вара вӗсене туххӑмрах татса пама тӑрӑшрӗҫ. Унсӑр пуҫне налук тӳлекенсен 3 НДФЛ хурӑмпа деклараци памашкӑн та май пулчӗ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.